Mbalatsara Corial. Fanontaniana ny petraka. En fait, ahitsoko tele fanontaniana. Satria hoe karaha telo gasindry avatsika baka ambadika ostindreo. Izy io manko anao fa petrahany fagnahy io izy le fanontaniana hoe tsy maintsy mikaiky izy roa io fogno isaka teteky. Bon, en fait azavaiko amin'ny fomba tsotra tsy ataoko lava be. Tsy karan'izegny edy anao koa raha ohatra petrahany fagnahy na le fagnahy velogno io fagnahy velogno zay ma le raha kahitsika kalanoro dadibe na regny vazimba regny petraka amin'olo regny. Tsy voatery anao hoe ho ikaiky rô io fogno fa arakaraka zegny andraikitra zay ny safidiny izy na avy aminao. Satria hoe misy sokajiny koa zegny hoe rô io. Misy rô io avy amin'olombelogno hoe managna karazagna vocation karakara olo zany hoe hagnampy olo, hita olo. Tsy anao zaraiky fa hita olo karazagna hoe magnano partage zegny izy. Misy ndraiky sasany tsy nisafidy ho zegny fa magnampy anao zay olo pitrahany fo izy. Ka am'le sokajy misy izy aroe zegny hoe izy raha ohatra anao zegny hoe tamin'ny tifidriky agnatin'le sokajiny hoe le mikarakara olo zegny, oui, lasa tsy maintsy matetiky zegny no himpidaniana vatagna anao satria asesiny olo mandeha amin'ny tany misy anao mba hikahianao izy matetiky zany hoe misy olo marary fo zegny avy ary anao zegny tsy karaha anao zegny tsy possible tafizaha fo mahita olo igny marary avy aminao eo hoe mangataka aide hoe vonjia za karakara za taha za fa za marary za sahiragna za tsy mahita raha atao problème fiaignananaka. Donc afarahanao zegny hoe tafiandray andraikitra fa mila hainao fo zegny misy organiser izy amin'ny emploi du temps ny velon-tegna anao fiaignananao andavanandro. Satria mety talohany anao nipetrahany fagnahy izy hoe mety anao nisy asa amandraikitra zegny nefa nisahaninao. Ka dikan'zegny hoe anjaranao zegny mandanjalanja le programme anao. Fa ho an'izay olo pitrahany le fagnahy zegny tsy nisafidy hitaha. Igny zegny hoe malalaka izy amin'ny choix-nazy. Zay fotoagna zegny hoe tokony hoe atsarovany ho izy tokony hikaikaiky roa io. Igny zegny mety izy hoe ndraiky isaka efra fanjava na misy ndraiky isaka taogno aby sasany. Arakaraka zegny hoe fotoagna zegny anagnanao. Izy koa raha ohatra anao mipetraka à l'étranger, anao zegny hoe matetiky mipetraka tokagna na anao manambady olo vadinao ndraindray tsy nasinateraky aminao sarotro edy ny agnajotsoanao zegny raha tsy raha hoe andeha amin'ny tragnony gasy samby gasy antany hafa agny andreo zegny misorganiser. Igny zegny macomprendre zegny koa zegny rô. Fa raha ohatra anao naviany le sasany zay nisafidy mitaha magnampy olo, igny natao hoe fanjakagna mitaha na ohatra hoe fanjakagna zegny mpanazary regny, tsy maintsy matetiky zegny no aviany amin'ny vatagnanao. Oui, tsy maintsy matetiky satria le olo zegny avy eo mangataka famonjena, mangataka karazagna hoe fitahagna tsy ho tapaka. Ary anao zegny hoe tsy afaka anda satria raha ohatra anao mivolagna hoe za tsy nahefa ho anao, adidinao zegny ny tsy nataonao. Méchant be anao dikan'zegny raha tsy fagnahy. Satria hoe anao zegny managna pouvoir makarakara olo kanefa anao zegny hoe manda le fait hoe par ego. Donc hoe anao matsapa fa anao managna didy, tanterahanao zegny ny adidinao. Tahanao zegny le olo karakarainao ampahantsorana. Karaha zegny zegny no valiny. Ataoko fa mety nahafapo ho antsika zegny managna fanontaniana mitovitovy amin'le fanontaniana ny namantsika ty. Mankasitrika antsika jiaby. Aza misaratsara mametraka fanontaniana magnaraka raha ohatra mbala misy raha tianareo anontaniana. Veloma samy tsara samy maivagna antsika jiaby.